Maya yebirebiga nigo ngukumenya buna atetea moni go yaganirie oboene magigayo munyarukobo gosambwa na macha muriro no mwanchoye oyobeteka gochia bichuko goika asense ya America korengana no roboti nigo gotebekana buna nigo boigo mumuro yabeteka gosamba nyina oyobeteka gocha gotoria omunyarukoyo asechinga kibagendete konyora obogwenia asenya gitari ya bosongo. Wakili Omari uyoboigo kubwatia enganeyo nigabaka gwikira na sorogongo rwa Gusii rinde komanya obwene bw'enganeyo ase kolende anekia okubweterana nabo bisakorwa sensemeri ya DCI rinde kwenekebuna obutuki bwabere bogokorekana bwikiranu na kwenekebuna omumuroyo obere gakobekwa biara muri kito Joma Angi no roboti rwa senchira yobwagale. They are asking us to withdraw the case before they pay her bill. Agayenka mukurwa ebirero byabo igoreko basererigwa obugima Wakili Omari nigate ebire nakikogendera kubwaterana n'abanyanyimbo linde kurwanirira obwene bw'umworokigwa oyo oregosomera college ensemo ya Kiambu oyo beteka kogoserwa n'umukagerwa oyo renge umwanchoye musubati omwabo client kyane na karamire na kari threatened osomeiru otebi ungo itware so binche moretega ituko either Wednesday or Thursday alike statement abantu bambo threatened n'abantu abanene bamuthreatened n'ekisimi text message immediately karatu aretire report ya nabara babe investigated nigabanje babete bakumanya nagwetera ase umtandao o Facebook asumu sacho yo amenyete ense ya America umusubati basinyanete no mumuroye boyfriend yae boyfriend ya karwa America igacheka mungaina ikamoreta na nsobe komoreta kugamba mangane ichombe ogotaigwana na ase nyomeyo ase umukagerwa abeteka kumusialera amache amolero. Tulikuwa na argument alafu akanipiga kwa room, nikaenda kuambia mamake mali alikuwa kitchen, hakuwa nataka nimwambie. Sasa akakuja huko kitchen akasikia nilikuwa namwambia kulikuwa na maji ilikuwa ina boil kwa gas, akanimwagia. Engana eyuniga beteke koliboti gwa asege station ky'abanyanyimbo kya Mosocho kolende asengenche obulito bw'ekinekyo ekabage koiro kya bisi kya DCI account ya Kisii arara kini musubati oli akebacha amacha ali akanyora ngina akaumia muno sana ngina nabera nyagitari igora bete discharged musubati inko represent na aba discharged last week amangana ya ka report ku Mosocho police station asengenche yobulito bw'ekinekyo akaba transferred akaletwa Kisii asomo DCI kolende amaboli nalinga inki abanyanyimbo batarayira egetambokero goikira bono nacha rero twagambire no mu DCI Mr. Ben twagambire no mu investigating officer Agnes bantebirina esababu ekogera omuntu atarabwatwa nerina umu client yone igabete discharge last week bare kwenda police or take this statement oringina umuru oyoro murwaneti igora igoriretu statement kya my client kya iriru P3 ya ichoriyo Wakili Omari nate abamba chikobwaterana n'abanyanyimbo nekyombege koligereria abantu bakwamboka gucichinse cyisiko ase umuntu bw'Kenyamolero immigration linde koeneke buno mokagerwa nkwererware egetambokeryo egetimbi kinam yogekogendera because bono nchende side ya police. We are working together to defend your muswati oriyetetwe. We are working together to ensure each ambassador ya with America igaje kurwania baswati ga litamonyetina ingakiyoko ega ya chencheti kurwania bakungu. That is not acceptable anymore. Ono nigo botukibwa chakire elinde kumanya obwene igorenganeye asitarabe tokubamanyi bunamangana ya arabe gagwatika urose abisi cha DCI account ya Kisii kinko reporter ya Ndizi TV Joma Angi.